Ente Google kan? Google. Google, golongan orang single. Kan ente enak-enak kerja, bini ente ribet lagi, nyuruh-nyuruh ente pulang. Kagak bang, ane masih single. Ane takut mau bebini. Penempatan di rumah majikan ane. Ijazah minimal S1, mampu bekerja di bawah tekanan, mampu mengendalikan api, air, dan udara, keahlian khusus setara dengan avatar, memiliki kapak titisan Wiro Sableng, memiliki kedekatan batin dengan alam goib, usia maksimal 35 tahun, pengalaman kerja 35 tahun, gaji 2 juta per bulan, dan jangan lupa dipotong pajak. Nah, itu baru benar. Set dah, itu mau ngelamar kerja di sini, apa yang mau ke Shiratal Mustaqim? Emang harus gitu, Jik. Harus detil. Detil. Emang itu sanggup, Bang? Sanggup lah pasti. Kok jadi ente yang jawab? Udah kelihatan dari mukanya. Ngapa emang mukanya? Lebih serem daripada ente. Udah pantes nih kerja di sini. Bang, ente Google kan? Google. Google, golongan orang single. Kan ente enak-enak kerja, bini ente ribet lagi, nyuruh-nyuruh ente pulang. Kagak bang, ane masih single. Ane takut mau bebini. Ya, bebini takut. Emang ente udah bang? Panggil dia tuh Jik. Dia tuh calon majikan ente. Emang ente udah Jik? Yih, dia Kunti aja, kalau misalkan ketemu dia, kuntinya yang kabur.